Jack Arena. Sinurat ni Linda Lingbawan nga isukit ag kasangay itanga aldaw. Daytoy ti pagaryam, ako nam apagserbiak, siyak ako nam arenam. Reyna dagiti pinggan, kaldero ken lunglungan, namureng amalabaan, ubing amadigos ken mapakan. Agturay iti kusina, supervisor iti dalikan. Siyak, when siyak ti Reyna, nga nagsetro iti sagad, ken nagkuruna iti batsa, adipen ti kabaliw, ti pagplansaan. Siyak ti Reyna, nga awanan trono, no dilaeng piman ti butwa-butwag, akamang ko kadagiti malen, no agtabunin iti ini. Ket maurnusen ti pagaryam, asang petham iti sumitne. Ngemrong beng kadi, nga dagitoy, nga narusanger nga dakulap, ken bukbukwan aram namay, ket agtani na edlaeng, apara sursir iti medyas, ken paratako iti kawes.